Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. How una dey? Happy weekend, everybody. Happy weekend, everybody. How una dey? Hope say una dey fine, my people. Hope say una dey fine. Help me to share, my people. Help me to share. This, una no vex o, because the way wey this our brother Ibizugbe, no, Yahweh, you may understand you. You may understand Ibizugbe. You may understand, eh? E get one video wey Ibizugbe do. Maybe most of una don see am. Why some never see am? I was like, this Ibizugbe, Ibizugbe lawowo. Iya wey dey normal, wey be na go kpiya. You know, sometimes when you no come dey make people dey vex. Eh? Eke wa pe audio, wa pe audio. I will play the audio wey play o, because me ma dere mi ro pa me ma mi audio no play me. Whether than that one, eh, be the audio wey Ibizugbe get. Okyo tutu no mu bieka. Eh? If you wan play something, play am. Dey ya seke no seke. Make everybody know wetin dey go on for this social media. Who dey do bad, who dey do evil, make dem for know. Because this one na your hand, na we come dey, everybody come dey your hand, na we dey wait for your hand. Either you no get audio, or maybe you, because una no vex, I'll play am for una. Me, I first talk this one. Because when you no get something, because the way wey Ibizugbe take dey talk, say, hey, you must come out, come beg me. You must come out, come beg me. Meaning you no get anything wey you want play. Eh? Abi you want make dem come beg you, you come say, me, I no understand o, me I understand anyway. So ya wey me here. Okpia rororo. Many people, many of your followers dey vex say the way wey dem take insult your children, dem no like am. Why you tell well? You must come out, come beg me. You must come out, come beg me. You get something, abi you no get something? If you no get something, who get oil? If you no get anything, get oil. Because one now, or ya nene yawa. Because the truth of heck na tamu wa gbeso. Because why begging you down here? Ugbegwejo, ugwe. You say because of, maybe dem give you money. Because this one na my opinion wey I want talk so. Wetin me I dey expect now, say Ibizugbe or Fiekwe wey you no play any audio. E go come say, na not the way we take dey talk. Na, make an angry, have a settle, or tell my yahin, or pa my yahin, and then e go come dey talk and go come dey beat around the bush. More than just wait. Only 500 euro, e go close the match just now, just now. Wa wa zin gbenu wa ge. All this one, ye wa mu jo mu re, or we video 20 minutes, or ta lorendian, ta lorendian. As, may you do as a man, when you na go kpiya. Eh? One na wa you yo we pe no gbe ni soy. What are you doing? Wa gbe yo gbere ume audio, you must come out, come beg me. If you no come out, come beg me. Na me be Ibizugbe, you must come out, come beg me. Ibizugbe, if you get anything wey you want play, Samuel Fua, ebo ede. U Samuel Fua, or be ton gbe maybe a week, you go still do yo. Eh? E ka be ton, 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 no ye na ge 2 years ago, be no ga ton. E ya na amu we ge wa mu da dia, e wa mu wa dia, e. E nu we wa any, wetin you just know, say you know, eh? Bring am come out. Woman na bring am come out, eh? Egbe oko we Ibizugbe. You must bring am come out because you say you know person wey dey destroy this social media. Igi yan ju hun ya ya we mi ya ti eh. Yan je destiny ya ya we mi no pa. You must bring wetin you get come out. Or if you no just get, just close your mouth. Make everybody for hear word because you no come dey act like man now. Wo we gi ya ti me na go kpia. O kpia ate mi omo, ori obwelele. O ewe ri ye ono je, ori o hangele aje. Uwe me na go kpia na. Wahala dia igba ewe ne. Na so I get audio. If I get am, if I play am, everywhere go burst. Bizugbe make everywhere burst. Eh? If everywhere still burst, you go still all the do, all the, all the nyo, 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 all the co. So let me everybody know who they really be who down for social media. Who wetin they really dey do hide, or whether something dey wey dem do hide, or whether something no dey. Ẹ̀yin jọ̀ọ́ má yà gbá kí yẹ́yẹ́. Ẹ̀yin jọ̀ọ́ má yà gbá kí yẹ́yẹ́. Abi, and then make me, I dey look una, I just dey look una, say, ah, because okpia na wari go here na, awa ya seti gwe wonu. I no know whether you no see money before o, for abeg, okpia, onye you, aje go ya gu wonu, igo. Enu we na, no. I no like am. Eri okeke no je. And wetin you call your name? Uma stand ye bani. If you stand like that, you act as your name. Wa ti be na ge mi we, wa gbege gbe dian, gbege dian. You must come beg me. You must come beg me. Okay, if you come beg you, you no come dey play, you no come play the audio. This one na my own opinion. I believe say they go come beg you. As you come dey cry now, say dem dey carry your page. Now they can, una no get sense. Why any why most of una, una no get? You go open your page, you go put people wey you know say tomorrow una go quarrel for social media. Our no wari yan gba we a social media of a something wey we know say na gbo ba wa kwe gbo wi we. You go put am as admin. Or na dem go open am give you. Or ma, you no come use your sense say tomorrow if una quarrel, na the first thing wey the person wan go take na be that one. Or ma use. How you go, how dem go open page give you? Even though say dem even open am give you, uma even na ya change the password here. Uma even no hekenu ya we mi ye we na mi we na you come dey decide at any time. Ah, na one for now sometimes. Abeg, una no dey let person dey shame, eh. Everything dey for YouTube. If you dey find anything, e dey. How to change your password for Facebook, e dey. Just write am for YouTube. All are there. And anything as you want to open am sef, e dey there. Any ya dey man na here, eh? All these things, even small small children wey dem born today, dem know everything. Say if you go Google or YouTube, you go see everything for there. Even with video, wey I watch, step by step, you go dey follow am. Una own no. Wa tu wa, I'm here with page, I'm here with page, I'm here with page. It's not the end of the life. Again, the page, man, we now, right? Then when you too, you now cry for this, I cry for this, and that's why I get audio. You must come out, come beg me. If you not beg me, okay, no, I go tell you, say, you not get anything. Because when person you come dey behave like that, you know say, "Emi rokpa egwe," e just want, "Oh, wa oni we ya mo nu." Mo na listen to the audio wey e play today. Me, I no see anything for them. Na the time when dem dey discuss, the time when dem wan give the president, not vice president. Our people. Ojama so me. The social media one, na me president, me vice president. Person wey get am, no open the social media, no me, wey get this social Facebook. Oma say ejuwa. Ovi ohankere. Oma mo ma rokpa ye president, vice president. Una never even see o, wa me mi egbe ba o. Awu wa even wa ya, wa ya we na, na me o carry vice, na me o carry president. Wa me mi egbe ba o, wa me ri e ba e bo popa. E social media na, na me we na, emi ogbiju e. Akwa ogun gbera, ogun gbera, ogun gbo, ogun gbe no pa. O wa na me president, me vice president. I dey shame una shame. Day your day. If you see something for social media, want talk, put talk, make you comot for there. Ego wan gbokwe, I wan be president, I wan be vice, I wan be ja egbe, I wan be nenemi. For who now? Who, the president of who? President oga no gi blue abi oga ole doge no hin wo. Eh? Or you come tell me now, say, "Okay, you be president, me, I no do this one like this, me, I do one like this." I go ask you, so, ko, what you mean, wa? Na so na, one man, he mean, wa, me, ya na hen we. I see you for there, now I leave you for there. Eh? Mo na dey use sense sometimes. Why your mind got you, why you are egbe? I worry you no pari esokpo. Are you no pari esokpo? Mo na still dey use una brain. Every year, boy, boy, boy. Hmm? No be everything. Na na wata we juju, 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 juju. One, one na dey see na na wata we juju, juju. Because some of una, una too dull. A dullness of uwa odo gbe too dull. Man, any part two. Eh? You just enter social media. Wa gwa na no mu ja egbe no, no mu baba egbe no. E meeting na do no. E meeting na do. You talk wetin you wan talk, you sit down for inside your house. Na inside your house you for talk am. Na you go still sit down put. Na so this saga of a thing still be. This one say, "Igbe obo na, obo gele die." Why na gbe? Why na mi egbe? Unu ya gbe. You use your mouth take gbe, una be lawo wa. Eh? Awa na mi vice president, mi ja egbe, mi no pa. Mo na dey listen, audio ni yen pe na hin na, because me, I go dey follow Ebizi Ugbe. See, your pe audio ni na, man, na pe audio ni, that means e no get, because this one na the second, that be the third one. Wey you don dey, hey, you must come beg me. You must come beg me. Maybe underground now. Yeah, worry any here your account. Una know as our people be. Dem value money pass their life. Yeah, worry any tune your account ibania. Hey, my people. Una do, my people, my brothers and sisters, I greet una. Okpa Mayahin, we are not the same. We are from the same place. They call this Odwaze, Odwaze ni ati oge, Abadabidi no ze ni Odwaze. We don settle. Everything don dey okay. Bizu gbomana play me no woman, you will never get peace. Or you go open your mouth take talk. If you no get audio wey you say you wan play, emi nu we wu enu we na mi we emi no na wa no wo te do nu we we emi ne de ma no anu we ho ene e ho we ho ene Bizugbe. You must come talk am. Umana tai umie peace. You will never get peace. Umie. Because The one wey you dey worry for inside now say make dem give you, they must apologize to you. Ofo, na only that one na me see say you just dey talk. Because before you do anything, you must come out come apologize. You must come out come apologize. Hi, behave as a man. If you wan do something, do am. Saifua. Dua saifua, saifua. Dua ewu saifua we we. Eke na dua moma yo moma re. Come carry people go, e brain go another side. Make una dey listen to Ibizugbe. The audio wey dem play, the time wey dem dey do the time wey dem wan put their self for president and Naija Egbe. This one no make sense. This audio no make sense. They get one on social media. Ọ̀gbẹ́ni kẹ́ try to get you anyway from where, where position you are moving, let me wá bí ẹ̀mí mẹ́rin lọ sùn nù. Exactly. I tried to call you, maybe wá mi my number. I was trying to reach you to just thank you. Yeah, you busy, so you quick come and marry. Help me to share, my people. Please help me to share. Sometimes I no dey remember to tell una, but help me to share. Wagi ma dan me, audio ni Ibizugbe pe, me ma bege mi okpa gbogbo ma na. Na where they for dey talk their, ono naga president, ono naga ija egbe, ono naga baba egbe, me dege gbogbo, me ma bege mi no dey important gbogbo. Alright, let's go straight to the point because everybody get wetin dem want. Yeah. Wà á jọ yóò wá. Only the lady president. Hey, you fear! Alright. Yeah. My view election, eh? I was a bit like, stop, let me put it that way. Because I will not even have to worry. And this election wey dem dey talk, oh, na dem, dem, na im dey do am, oh. Maybe dem go say dem be five or six, eh? Dem wan do something. Na dem, dem dey do am. You still get the way wey dem take dey do am. I no even bloody care. Because ọmọ nerere gba na wetin ya where you wan come. Don wa gu we me auntie. Make una dey use sense sometimes na. Who you wan follow do say una do election or una do this one? Then dem gbo auntie but ne gbo wa be bani. Can't you, wa stay your own. That one go stay your. Na there, na, no see, the way wey dem even stay take do am, eri ezo be yare. Which kind election una dey do? Which kind president? Which kind vice president or ija egbe or baba egbe? Which one una dey do? As all of una take dey there, una don fight una sef. Tie boni ruwa, tie boni juwa ne. Wa dey use a brain. We, dem wa ha egba do unu wa ha na wa do kugbe. Wa ya mo e ma kugbe. Na, agbina, akwe aseto. Wa yi ya mo position ya. Na mo make na pa anyo no. Yeah. But not here, ije. Na no. This one na what you do. What is your goal? What is your end? This one na Celeste dey talk. You still see am for e voice. Celeste of Ghana. Ono na e Ibizugbe pe o. Wa dan me o. Ege ni ana we di this thing. Na hina. Ye do pe. Wa gba lo mi awo. Na just let everybody get position, make dem dey their day, or na to pepper person. Or na nobody to pepper because nobody dey fit nobody. Nobody pepper because nobody dey fit nobody. And the election wey we do, that it has meaning. But at the first conversation, she never really wanted to let me know the details of the goal. But I was glad after an hour or 2 hours back, she called me again. And she break it into syllable to the way we be say, I have interest. Then, yeah, I have interest in it. Because the way they explain it, if we all handle am like that, we sweet. So, then we come say, she come say, okay, no, Jenania, e suppose make everybody at the top ones, before the ambassadors go know wetin dey ground. Make we talk, me, like I said to her, on her way the men behalf, me, stainless, I want this thing wey people dey, maybe people now dey look am say na Facebook saga. Yeah. Or na Facebook awara one wey we dey do all this while. Yeah. But if you ask Oyopele, I go want this thing to be like, mama ojo. Yeah. I go want this thing to be like, yeah, hey. Gele mo ojo. Mona no vex. Because wey the something, oh, zaga lele, okwaje. Wa we, Ezo wa la we, wa me yen we ri un me you we re o. Ona gele like me ne Frank Victor ya wo. Wa ko dege we ya wa ko tona ko la dia. Ye gi mo bovo. Eh? Ona ko la dia ye gi mo bovo. Bizugbe na you move your, ona mu hia, I'm the president. Okay, la dia, I'm the president. Okay, la dia. Social media president. I was like, oh my God. We boss no. Eh? I greet everybody for here. But then wetin happen there? I want it to be something totally different from what we have been doing. So, all I want to make difference in Amaro, that we will do our best to make difference. I will not speak for her. Na the few ones wey me and her talk, wey una no dey there, na I capitalize so. That was our conversation that result this meeting, so that you, as a president, you go bring idea or your own goal, how you want me be for your side. And your vice, maybe it's for him coming to social media. Everybody like work, but we maybe we like picture with some. He has reason he comes to social media. I believe every one of us, depression or no depression, frustration or no frustration, saga or no saga, we all have the reason why we put on our camera to sit whenever we are talking. I'm speaking for myself. Yeah, no, you are right. You are right, my sister. I think every other people is like that. You are right. Yeah. That is why we say, no, we, president, vice president, the lady president, and the person wey nominate us, make she dey aware, make we know where we dey go and how we want to start am. God bless you. That's the conversation. That's the review of the meeting. Na wa talk. Well done. Well done. Thank you very much, my lady president. Yeti, you are our headache. Mareke, we you, money the certificate of return. Hey, lady president, why not run in the meeting? Why say them addressing? Why the thing they make me dey laugh? Why agree? Why we are not we meeting now? Yeah, me can not do meeting. Yeah, me. Yeah, me kaidi. Ogene na yeah, me kaidi. Ogi gbina ya ya je. Salobua. Returning. I like that idea. I say, My lady. That is higher position. I give you before. I give you before. The time we do social media, SMP, social media party during the election. I give you official INEC. I give a member of official INEC. I go even get vice. Even who was the vice president for the party sef? When I say that before. Come, Baba. So, what? My able elected. What? I greet you, ma. What? The Lord is a good one. Well, I will, well. Na ya pepper anybody. Yeah. Kele kele we. Ekele di ati ekele re ke ga ewe. Eti mo fi mo abuse social media. Yeah. Too more. Mo abuse power ni social media. We ma abuse ẹ o. O wẹ̀rí progress kiyan. Anytime so We never start the ayé so this is testing microphone, testing microphone. Wẹ̀pẹ́. Am I swear? Atu ari. Bizugbe igbe ẹ igbo. Wẹ̀pẹ́ enu gé ọ ẹni. Eh? Wẹ wa pẹ. Oga na dey no eko o eko ari efo atente. Enu wẹ̀pẹ́ na. All this one wey Bizugbe no do pe na. Ona eni rokpa. Ege ni ya na adu iko e na hina. Because me ma dege mi no dey important di mana. You know, ya ga te me gbiyan me ba, me no na ya we no pa na president. Ona ga ija egbe, we ya me we ne ne mi ya ti e ne ya me do gbe ne gbiyan ba side. Ah, we wo wa, ya do ri e na dia ba side. Can you imagine? Bizugbe. Hi. Buhari, wa bi we yo so yin mi Bizugbe da wa gbode we ni. Ya Suffer for it. Only ye one day after. Wetin Bizugbe your day after say you must come and come beg me. You must come and come beg me. Mona go mark am. Ibizugbe ne mi okpa no ha pe. Only wetin he go talk go say, "We don settle. Everything don dey okay." Because of people wey he, all big big people wey he call me. When we are ready kwa get nene. Bizugbe, ri khai. Otherwise you come play and we come really hear. Because having we wa owner, nothing dey here, nothing. Okay, oh, you must come out, come beg me. Maybe something dey wey Bizugbe hear o. Una understand? During that time, any raw, but Omako Ekwe ya record deva. You know say sometimes dey like that. All of them dey record. Ya wa pi when ya record. Maybe any raw no gele hon, no dey important. But Oma record deva ni. So yen do ata ni we I get record, I get record. Otherwise, egbere na o yen ati avilo ladian. If on dey bring one important one kori ladian, kwieke okono ga 1 minute, I dey damn ya we ye ni gele gwe. Playing this one, this one no make sense. You understand? O ma make sense. Oh, I can do anything. I'm the president. Monica is my daughter. That one is my daughter. Before you know, it will be falling victim. You have been doing this thing that I know for a very long time. Okay. Okay, the movie for let's go straight. Okay, I get to be able to understand that. Money for global media, because they like, when you get it, So, my people, why you are changing the face of the damages? No, e ka gbera ya fẹfẹfẹ. Oil. Nana to gbere gbe re-elect re nana na sun e. And I am I sun e. Mona help me share, my people. Mona see o, dem say dem wan elect. For we Dausa o, nobody elect am. E give am. Onyoto boy money gbe. You understand? You know, dem no elect am. E come out one day like this, say na him be social media president. E no mean say him hire mu ngboto ne, and you know what like na tie gbe no. Everybody continue to dey call am say social media president. No need no marry hire ata well. You give a social media president. You fit carry another name. Only na ya well name because any need social media name. Why we busy gbe na ya mo ejo na do gbe your social media president on a page, the page wey come dey cry so say dem collect am for him hand. Say na that page him take fight for them, dem don still collect am go back again. He come forget say, he come forget say when una igo una jigo ya ya tenene una bu obo we no rie no rie ni nu enu ya amigo yo be we ni na ni yo be si akoto na na dey do ibizugbe so. Iya ri ye no, iya na ri bi ye we we gbe. Oni o si emi no salo bo ari ye no ma fo na gbe. O ma na gbon ari emi no la la o. E do no ma yin se, e go withdraw for your hand. Umi emi ro pa o. Leri ana na na wa be we be saka ya we. E ba ni o we. Yeah. Na that time for Facebook go worse pass. Yeah. E o na gele take care more than that. And the way go go, wa e ba na be ni jo na na. E fi wa we ku e side ni wa we. I kale mi la. Yeah. And another me we wa mo bo e wa me quality e the type na kanu ye ye. Wa e politics, wa be ruwe, wa be re, emi e do, and wa be ne we go hin and all that, wa me win and wa me ya. Monica, one year ya. There is no way na ya me wa you and me. Sorry, only give a win that you baby ya, we go in politics ya. Ogbugbe, am I so? This is Atuari side. When I cross carpet, go the other side, social media go bomb. Tuari, when I post it, I post am. Because why? When Mona tell Ibizugbe, we no pay. Eh? When I yan yan yoma, Isaiah yan yoma, yan yoma, yan yoma, we that tell me by go not today. It's something day all bust eh. Oh, call the F one. No, don't know the F one. No, mama, we mama, ya bust eh. Nothing dey. For me, oh, we no get anything. Oh, why, why? Na make na ya imi ye. Yeah, ya imi ye. Na do time why we don settle everything don dey okay. Eh, me wa kene na ya ji, eh. Omo, la di omo. Why this video na 1 hour plus? I go play am oh. Everywhere go bust oh. Abeg. You want change matter for my hand? You want change matter for Edo people hand? Actually. Na only your hand, no be Edo people hand. Decision. So, ama me mi ima ya ti si pe to to crossing nana mi wi ma ya ka me mi. You see how this woman take carry double cross, take fight for herself? Yeah. Actually, belle we gbina le gbo ene. Ugu koko tuna ya gbina le gbo ene. You don't get power. You believe you when yes. Wo ina ma ta actually. When I do atie bo no gini me. Where you? E may cross carpet. You go come out. You go come out and apologize to me. The whole world. Actually, what have you go you talk? You go everyone. You go everyone. Aware the lobo can go. Ah no. Eh. Uko we. Eh baba na ka eh me ka ye ku we gwan yo. Owo ma si kene o. Uwe go ye pe. Uwe go ye pe Bizugbe. O ye pe we itu kekere yo. Wa ewe. For me o, wa ewe because when we bene yo benere, you no get anything for hand. It's just that you want make you just let people know say you get something for hand. Whereas me no ba go away because when we ya go am, you go know say e no get. You understand? Because but not here no not here ni any. According to when name aga ata when ni later. Ogele die sugboloko, but any no ya no ya no ya gbe. You understand? No ya fire it back. So ye na ta we ye na audio. You understand? Ye na audio ni ye ni wa da you no dey important. Whereas ene tinye Bizugbe pe ni o ma na pe e audio ni that means ene mi rokpa. O wa ta lo ke kan ta lo yo to e kan. Uma eme o. Uma we mi no pa o. Atu ari what we corner. Won no no re ma me stainless pepper soup. Where? Ore ma na. Where? Me pepper soup. Ore ma, let's go. Bizugbe. Ekwu emu we okwu odiko. Hey, Jesus o. Okwu odiko wa no pe na mu dia ye bani. Ko bia ko okwu ode na odi oyi. E to keke no ku ari ungboto no pia. Ah, Bizugbe. Sometimes I no know sha o, because I dey see the way wey some of una who wa worship okwu, wa worship okwu for wetin na? Eh? Who wa mu gboto no okwu, okwu awe wa tu lemu. Wa no keke na mie we okwu ari respect na, but wa i do we na mie we okwu yi to taju wa hu, ona vi owe bai. Can you imagine? Owo okwu yon ti ko na o, but wa ni gbe na mi agbadia. Eh. Abeg. Ọkpa kan ya ekpe ọkpa kan. Ah, me website. Ikoludu egbiri edo ya fe ọkpa kan ekpe wọn na testing market. Emi no pere na Bizugbe. How do I mean? Nothing dey here. Board of trustee, meya. Ana amiwe adu ame leta edi. Ara ikele tia koko se we se. Aseti register ora e for show. Presenter as representative of Edo State. Iya ma emi egbe o, face to face o. All of them wey just dey for there. Iya ma emi egbe one on one o. Iya ka tie boneri, iya tie boni ji ya ne o. E ya hana awene na, no ya gba e. Ayi want te. Wo ya mo hun e, my people. Agbode atena ta. Wo ya mo hun e. Ha? Ana a record egbe. Wo ma kole lo, amu we ye record. Gbere na Edo Festival. Ni ya wo UK. Ge ma na wo je bari. Ima ne kuta eti ya we. For where? Make I never open mouth, make I still cool down. Actually, marry, ubere gi ka ti ri ebo we. Ubere gi marry ebo. Ubere e we, yes. If I say make I begin count one, two, three audio, make I not go for the man. Or we went to book where. Actually, you pay for your damages. You take damage many, many people. Understand? My people, una know say that one wey dey for UK, me, I no like am at all. Imamba like eh, you understand? But wetin she dey talk for here, me dege mi okpa, no ria mu we o. Nya we come say, a okeke, abi agbode, abi atenata. As una dey listen since, una don see so, ekenona we na mom, na mom dey ya. Abi na mom na rie ni o ma rie, ogo bo, or na ya we anything. Me, I never hear am for inside here o. So, Bizugbe, audio no we do pe na, o ma make sense. E audio no wa ya tota, no wa ya ta wo wa ha mo egbu wa ye president, mo egbu wa ye baba egbe. Ona do a discuss we, rere nu ye onu wa we he. Ave do amie we gbe tu wa he, do a invite mare because make no wa na, make no wa na so eh. Good evening, I greet you. Help me to share. Riri Brown, good evening. Imeke nu wahana mi egbe, imeke nu, because I never see something. Na no say that one, no be because then what I no like am. Ima like it at all. But on my ete ni damu we manani ya. Ama we wa ge he ono na kwe no, o me mi no taru we. Oya na mi we a discuss. E yan discuss le bani. Na den den. Then ya ha ya we mi e we no pa. O ma sunu je ni o ma we. When my enemies come in one way, they scatter in seven ways. Hello? Yeah, good evening. Eh, real life video. Okay. Eh, Okay. I hear. Ni mo yo ati, ni mo ye, ni mo yo. Okay now, oya. Udege na no sunu ọgwọ bụ ma sogwa, igege sogwa. You understand? Yeah. Ikpọgoro je Monica fún ekwa no be ni wa me to waste there. Iya no ga re wa ni. Yeah. Mother, that's number one. Atu that even ni aya sikoko, even ni aya be ya mo musician. On your plan of the we ro ne. Yeah. If you don't can ni go ni ni kaja wo ma ku. O ti pe ma wa. And number two. Yeah. Ni ala wa, sorry to say, because my people ni measure your platform well well. But where ni adumoto ni adumoto ni, why people are, some of people, some of them, why they dey stupid? Iya mo rere gboto. Monica 1000, ọkpa ka wa chaji. Ọkpa ka wa chaji. Because si ezo ni wa bo si o, e si yen wa kun, me wa believe e wa, yen wa kun, wa kun, wa kun. Abi? Because si ezo, o wa pe ko tere. Yeah. That was cost. On your cost ni a le ke ni a se le dene na. Yeah. Eh? Mo ni no la de no ka wa ni a ri 2% abi 5% ni a ri bai. A ri bai ni. Eri, eri, eh. You understand? Yeah. Oge bizu kpenoro mama, oge bizu kpenoro. Number one, Monica Ebo no number one. As far as when to start with, ni a koko ba. That will pay me tina. You understand? Yeah. Ebo no la one. That is one. Number two, mama. Yeah. Iye te ma sure de bisu pe no ti o. Solid one. Bisu pe ara wọn ti o. Unu ya ya kai. O ma tele le ko so de so de. Na so. Audio ara re ni wa ela. Ome. Ya o he. Ma ve ni ya call, ni ya press ni. Ma ve ni ome. Ni no. Ni a de gbe do pa ni. Ni a de gbe do pa ni e ya le social media. You understand? Yeah. Pa wa gba ni wa mi ko ma e ne we. Iya kele we. Emi accuse e ba ko. Iya kele we. Bi e ko ya be ke bisu pe ni na ya adi go yin ya. Adi go ya yin ya. You understand? Si le bisu pe na mo awi ya. Pe o to ni e ya le social media ya le. That is just the fact. But me ma sure mo e. Me ma sure mo e, my sister. Oh, any audio. Oga ya we Monica ni agba. But oga mo ga we ni oga la ni oga mo e. I bet you. Okay. Ni aga re compensation. You understand? Ni aga re compensation, ni aga re line. Yo ga e baba egbe. No ti ya si prophet atiti promotion wa. Ni ade ku pe ni ma ne e Monica. Yeah. O ma sorry na we ye ti pe ki very yo. Yes. I ai ba ni 2 million. Ba ni 2 million ugbe mi amia. 2 million dollars ni are ne. Ni are ne no ki. That is audio good bizupe. Oh, je mu ye we ya. Ai bon we la tia. But audio no we mama. Audio no we. Iye emi ni bizupe emi o. O si e. Di emi awon pa ni be Monica ki ado emi. No se bo no ti eni. There is nothing. Iri ni fian ni fian. You understand? Just that a bizu pe ni respect. Ave no call them. Wa we godfather, ave ru wa la ve ni ati e. Ave ni wo kesi because ni e hin amoni la social media. For good 2 years again, matter ni dey go for. You understand? Yeah. Aye ave to Monica ave dey gbe to ya ari go. O si ni mo na o ni si ave ni ogwe la dia. E ba ni bizu pe le di. O he we ni. O he we ni. Ma understand. Don't get my way. When no yin ya no do as for me sha o me forgive any o. But o pe mama, you understand? When no wa ya no wa ro because of Monica. When no wa la ya no beg ni. No move on. Just beg them and move. Don't only pe ojo pe ojo mo na only pe ojo forget about the audio. Because e judge me de bizu pe bizu pe e matter. O e matter no ro mama. O e ayi na ga accuse we kele ga no. Yeah. O ma understand ye. O si na de pa le pe. Yes. O si na mi e pa o wi e pe na ne ti e pe na ne tu. Ye ki go take case. O ma understand. O ma ni disturb disturb e. Yeah. Come on, just say the once and for all. I appreciate Renata. Eri ose. No na. No. Na Monica. Na Monica ke kwa mi la video. No ina do ke wo mana himi ye ne sale be no mana do himi ti himi no himi. Oh, welcome. Well, say my sister, thank you. Egbe wo o. Say me I play the audio again. Me I play am. Ni play again. I'll play am. Ni play kene. E don easy, my people. Ni imana keswen. They get one on social media. America try to get you anyway for where position you are from, me no. Exactly. I try to call you, maybe what I greet you, Mama. Obieri yo one. Obieri yo one. I in my number. I was trying to reach you to just thank you. We're busy, so you quit on my marriage. All right, let's go straight to the point because everybody get wetin they want. Yeah. Wow, Joy, you are. Only the lady president. Hey, you see? All right. Yeah. My election, eh? I was a bit like, stop, let me put it that way. Because I will not even have to wear any other position here. Now, I'm making up, I know. Yeah. I was a bit. But not here, Egypt. Enough, no. This election wey you do, what is your goal? What is your end? Wàá gbá lọ kí á wọ. Na just let everybody get position, make dem dey their day, or na to pepper person. Or na wey nobody to pepper because nobody dey fit nobody. Nobody pepper because nobody dey fit nobody. And the election wey we do, that e has meaning. But at the first conversation, she never really wanted to let me know the details of the goal. But I was glad after an hour or 2 hours back, she called me again. And she break it into syllable the way we be say, I have interest. Then, yeah, I have interest in it. Because the way they explain it, if we all handle am like that, sweet. So, now we come say, she come say, okay, no, Jenania, e suppose make everybody as the top ones, before the ambassadors go know wetin dey ground. Make we talk, me, like I said to her, on her way the men behalf, me, stainless, I want this thing wey people dey, maybe people now dey look am say na Facebook saga. Yeah. Or na Facebook awarawa wey we dey do all this while. Yeah. But if you ask Oyogbele, I go want this thing to be like, Yeah. I go want this thing to be like, yeah, hey. Yeah, that's a lot of people, yeah. But then wetin happen there? I want it to be something totally different from what we have been doing. Yeah. So, all I want to make difference in Amaro, that we will do our best to make difference. I will not speak for her. Now, the few ones wey me and her talk, wey una no dey there, na capitalize so. Ehen. That was our conversation that result this meeting, so that you, as the president, you go bring idea or your own goal, how you want me be for your side. Yeah. And your vice, maybe it's for him coming to social media, I don't want to live work, but we may you will like video so he has reason he comes to social media. I believe every one of us, depression or no depression, frustration or no frustration, saga or no saga, we all have the reason why we put on our camera to sit whenever we are talking. I'm speaking for myself. Yeah, no, you are right. You are right, my sister. Every other people is like that. You are right. Yeah. That is why we say, no, we, president, vice president, the lady president, and the person wey nominate us, make she dey aware, make we know where we dey go and how we want to start am. God bless you. That's the conversation. That's the reason of the meeting. Wa talk. Wa talk. Wa talk. Thank you very much, my lady president. Yeki, you are our INEC. Mareke Uyo, money the certificate of return. I like that my table. I say, money you know, you're That is INEC position. I give you before. I vice president for the party sef. Be like say na you know. Wow. Come, Baba. So, what? My able elected. What? I greet you, ma. What? The Lord is a good one. Ewe, awe, we. Na ya pepper anybody. Yeah. Kele, kele, we. Ekele, the idea, kele, re, ke, ga, ewe. And the movie, or abuse social media. Yeah. Too much. Or abuse power in social media. We ma abuse ẹ o. O were a progress here. Anytime so We never start the idea, so this is testing microphone, testing microphone. Am I swear? Atuari. Wa bi gwe yo to yin bi bi da wa gbo de we ni. You suffer for it. Right. Oh, I can do everything. I'm the president. Monica is my daughter. That one is my daughter. Le, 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 le. Before you know, they fall everything. They have been doing this thing that I know for a very long time. Okay. Okay, the movie for let's go straight. Okay, I get to be able to honor that. Money for global media, use it like, oh, you can create. Amen for. So, my people, why you are changing the face of the damages? No, you can be like pepper, oil. Nana to re-elect, nana to swear. And I swear, nana, wa de, where they shakaya, where. If I know where we Yeah. Na that guy for Facebook go worse pass. Yeah. The owner get take care more than that. And the day go on, why banana ni jona na, if you want to decide in what we call him in la. Yeah. And another way where, why more boy, the, why the quality the type that come in, yeah, yeah. Why politics, why we, why we, and wa be ne we ko hin and all that, wa me win and wa me ya. Monica, one year ya. There is no way na ya me wa you and me. Jory, only give a win that you baby ya, we boy ya politics ya ya. Ọkùnpè, àmàìsùn. Ibuzugbe yẹn wàá gbé, yẹn wàá gọ̀gọ̀. Me, I no see anything for here o. Mona, see, I still dey talk am. Me ma dere mi ọ̀pá wúwẹ́ mà náà. 'Cause ọ̀họ́ na mi ewe wa re uma like ọma, because wa e mere ni meje ni ka type ba, ima like oni. But ọma mi we wa re ni bere ma ta ni ba do ato re ju we we. Iya ti, me ma dere ya dio na no we ma na. Oye na mi eni awe 'cause iya ga do mi ti ori ya ni ya do. Okay, wo advice, no pa e, no pa, no pa e, no pa. E ya ga ta love ba ni. When Ibizugbe, when no pe audio, don me audio, then, when no say me. When no say, when no see my, no give my, no give my, no give my gba mesa one. Eke, you must call, come beg me. You must call, come apologize. Nothing dey here. Because if I made the audio, I was like, then we go go you we man, I will pay audio. Eh? Audio dey here. Me, I block this Omozuo, Omozuo re man. They go because Uzuwa. You know Uzuwa and in wa here wonder. Nothing there. This is Atuari side. When I cross carpet, go the other side, social media go bomb. Tuari, when I post it, I post am. Because why? This video now 1 hour plus. Iye wa gogo. You want change matter for my Iye wa gogo we ye pe mi. Me ma, I no see anything wey dey for inside here. No matter say that one I be Naija egbe yo ha mu wa wo nu wa dey. But come tell me down. O ha mu wa we nu wa we nu wa ha ya we ne ne president o ge o wa e ke ke ja egbe wo wa because wa we re na ko wa egbele gbu wa ya ko wa so egbi na. Nothing dey here Ibizugbe because you are just beating around the bush. Do me ni nu ata do ta nu dia gbon e. Because when we we now you are fooling yourself more and more. Ri me ya tell me me. Uwe wa fool egbu we. Omo ya wo ma tie bono, o tie bono e, ogbo ogbe me agwari ye. O ma mi nu ya gun wa, wa say, "Hey, you must come apologize. You must come beg me." That one, I don block that one. Leave that one, man. Block on him, then on him no zuwa. I don block am. They no know say I talk a rubbish with me, man. Now, ima tie boni je man we. Ime kwe me ta we mi ni je ta go ma te mi, o ma te mi down. Ona do agbe. I don block that one. Mona listen. Change matter for my hand. You want change matter for Edo people hand? Actually, only see. Decision. Here I go. Yeah. So, ama me mi, ima ya ti si gbe, double crossing, ya re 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 yo, na na mi wi ma ya ka re mi. You see how this woman take carry double cross, take fight for herself? Yeah. Actually, bele wi gbina le gbo ene. Ugu koko tu na ya gbina le gbo ene. You don't get power. Iya believe you when we yes. Wo ina ma ta tuari. When I do atie bo no gin me. We mi. O yi tie bo ni we Ibizugbe, we ma mi e pa zo ho e. E u gi o ene. You understand? O we la di o we mu gbiri e. The best thing. Ehe, o we wa wa no. O tie nu e ni o ga le yo le re, wa mu hu ge dian, o mu go bo no pa. O wa, you must come apologize. You must come beg me. Ibizugbe ya jo nu we pe re na, we no see anything for there. Person like me, I no see anything. Other people fit say they see something o. Me ma dege mi rokpa bu we. O ma me ge no na swe ni o ma we, wa ya koko ya gbo ma na. Wa do a we saga with ono na. E jeje president ni amunu e. E nya ya tabe nu wa ya we. Wa ke Ibizugbe. Ibizugbe ya ne ya gie because the thing dey make me dey vex. 47 years, abi 48 years. You dey make me dey vex o. Eh? Eh? You dey make me dey vex o. How you behave as a man, how you You go come out. You go come out and apologize to me. The whole world. Actually, what have you go you talk? You go everyone. You go everyone. Aware the Lord can go. Ah no. Uko we. Baba na ka, me ka ye gu we gwan yo. Uma si kene o. Uma ye me o. Uma we mi no pa o. Actually, what we corner. One no no rema me stainless pepper soup. Where? Ore ma. Where? Me pepper soup. Ore ma. Let's go. Ori tiko, wa no ri ya mi agbadia wo. Owa ga tiko, mama na re jwa re gbo ma ba ya. Una ya mi agbadia. Ku we kene ne ma not you work out yo. Do ma no pia. Okwo no liye ke yo, ona tiko, we na si una mudi, ona we present ma. E yi ga mwe blame yo ma no gbagbe. Du onu gwan gwan, du ma onu gwan e temi no gba, Ibizugbe. E temi no gba. Ọpa kan ya egbe ọpa kan. Ah, me website. Ikolu du egbe bi edo ya fe ọpa kan egbe wọn na testing microphone. Which Adwa. One I no vex, eh? After una don listen, eh? White and mame, you fit still call. Whether una see something for there. Madam, o ima bere mi okpa, no dey important the real we okay. Ono na no. Eh? A president no munu wa, a post no munu wa. Oga enu wa, venu wa, venu wa ya we mi ye. Nu wa ve do I invite ore. Ve na ve jeje bali ve we. Mo bi. Imeke no ni anagba. Imeke no anagba. Okwaje. Adwa ne board of trustee ne ya. Ana ami we adwa ne leta edi. Ara ikele tia koko se we se. Asset register ora e for show. Presenters as representative of Edo State. Ara kewa ni continue mwe mwe. Bere na When my enemies come, in one way, I will scatter in seven ways. Hello? Eh, both are my sister. You real live video. Okay, ni mo jo. Ibizugbe a, wa beg Ibizugbe wa e we ma ni rere ma gba. Ima, I'm sorry to tell, oma dey funny, eh? Yeah. Ima ni, eh? Oma dey okay upstairs. I'm telling you the truth. Right from day one, oya alele, Eranomigho we politics. We are telling it here, omo get it here. Enwe eluvie. Okay, imagine rubbish. Tani, okpi anogele, okpi anobiene, no ri okwu yo. Wa ga tie, me, me. Yes, ma. Eh, nene mi me, nene mi me, eh, nene mi piste me. So, all suppose no we, okpi ana, erere ma, oma cosmo. Okwaje. I'm telling you the truth. Yeah. Really. Because of an okpi anogene rere gele gba. Ehe agwa be ni ya agwa na. Ifu ege ni na bi are ne president ni amu ihe chi, ihe ga azu wo. Ihe truth, ihe ga azu wo. Only he ye to gbe, ye ma to settle him rokpa rokpa. We are the only thing no ye very Facebook na ye ye swim and contribute to it. Because I say we ye ni ye to doloji. But ọma to doloji ye to ria. So emi ni No settlement, nothing. Emi etalona na emi ere audio ni ekpe na na o ya gugwe ya e na we ereri ye ma gba ye ye. So emi ro pare ba and ebe mo ti o no be pe ebe ebe nyete. O to po bi ame mi no be pe. Emi ni ya wa be tabu we ba ni ke ke ke. Emi no. You understand? So, epa Bizugbe or whatever, my dear brother, in France, in Awuji, wa rere are psychiatric home. Ni aya ge rere we ni we no wo ka we mu we are ba. Because you are not okay upstairs. Igbanu sibe okokoro nu won. Ori awe rere wa ne. And the money ya khion ma, the money ya we, the money ya damage brain we. Oba funny, eh? Even ibu e ti fi get of funny. Ugwe live video presenter ya bi ya o ya na obi owu ase yan obi useless se. Em we e lu fi e. Iye we na go man rere ma gba kelekele rere ma gba. I'm telling you the truth. Because ọwọ́ ọ̀pá rẹ̀ ọ̀pá rẹ̀ audio yẹn èpè náà mẹ́ máa bẹ́ lẹ́yìn rọ̀pà wọ́n. Eto vene 20 or 50 audio no hia pe vene na wa be je piripiri na. Eri o hia wa bi eri eni ke hia je. Umi mi ọ̀pá nu hia ta ji bu bo we yes ono na no. O pe awe mi we na ku pe ana to ma ne rere gele gba na yen kin. To ma ne rere gele gba na yen kin. Okay, amuwe ye president wa we conference call wa ya ko ko wo ti wa wa to wa sa lo kwa mi se. So then what we you only ya e we re ye ma gba. Even before ya came we Eri ya record gbe ya. Even fine, even before ya came we ye ne president. No na akpiku leli ya ya bo leli ya ya. Iye ya ni ga akpiku ki e to ga record ya. O ga record ya be ge ni ni ya. So my dear brother, asobi e to nuki la wo wo. Rere ya gba ogbe we before it's too late, eh? True to God, because rere ma gba no pa wa oni wa contribute, eh? The man is not okay upstairs. I hear. Bye bye. Oh, all right. Bye. Oh, may we continue. Edo Festival. Ni awon UK. Ge mana wo je bari. Ima ne fukuta eti yawe. Make I never open mouth, make I still cool down. Actually, marry, ubere gi ka ti ri ebo we. Ubere gi marry ebo. Ubere e we, yes. If I say make I begin count one, two, three audio, make I not go for the man. Or we went to book well. Actually, you pay for your damages. You take damage many, many people. Understand? Like bet. Oh, brother don vex. Apart from Eniori Daosa, ni ya so me mana we no ya we the, we no ya abuse, we no ya we the president of we ya ma like e, me ma bege mi we, o ma so eni o ma ro pa we ba ni. Eh? Oye, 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 pe. O ma so eni o ma, because they talk so eni o ma we ba ni a we okay. Oh, no, no, they, a dey point. Because me ma understand the Bizugbe. We ya ga pe some audio, o wa pa we yen pe na o. Okpa we ni yen pe na me ma dage mi ro pa wo. Nothing dey here. The man just dey, o wa fulegbe, wa be ta me ne ge fulegbe. O e wi yen ma audio wa ko e we. Don me mi no ye o ya ho o. Ona wi yen ata o. Ona bi to ba ne ge ba ma ro pa o ge because o ge o ge yen ya ta ba ni. Eh, ya ate ne ne mi ya ga mo o ge ju we. You understand? Make I pause. Make I still play am small. We still dey go. Ọmọ different different things wey we present am. Ni Ambassador Mama Boyi, ọmọ ilé lẹ́nu. Ma only car but pay because e wan bo no vio kugbe we no ye go ero na. Ma una do saga ya. Presenter no vio kugbe no ye go ero. Ma una na saga ya. Iye do. Dem na high saga ya ba. We don oha we, then we president na, 'cause we handle we, awa be do awe, then ya na, abi na be do akugbe, abi do awe no pa, then na high saga ya ba, then wa gele ya we, abi emi o be eru we Bizugbe, owa wa ata be oni, e boy the other audio ni, ana do time wa ya mwe ni e ma gie. Wa gui. Vbene uwa ha ya mu eni avbe presenter yo wa e, obo ne uwa ha mu gie, vbene uwa ha ya mi yan Destiny e. Do ro wẹ ta, nu gie ọmwa emwi na, eke na mudia ji. Eke na ta twen, twen, twen na, ena rọkpa ene sa. Ena nọkpa ene sa, because emwi ye wa kpe vbe na, nothing dey. Nothing. Monica, odawa mo, odawa emi, odawa nika, o fi gwe yo to yin, Ibizugbe. Oni ye wa dey. Dona. Oya me do wu, after what you wene. Ona we, iye ye kaya kansa, o ya osa. We are waiting. Monica, iye koko e, obungbe. I say, why I dey cook down? I know wetin dey. I know wetin. Emmanuel Ransom, you na degbe because why? Make I do something wey be say yes. E go cause problem or make I do something wey go bring peace to our people. My mind say make I do things wey go bring peace to my people. So I tell una, yeah, e might tell am say make e do something wey go bring peace, meaning e no get anything for hand. You understand? I tell una, remember when I first talk am just now say, in a way, because oga ikpe ne all ota wey avbe ma no dey important, iyan don yin mi yen ne. So yen forget ne. So yen he we ne, wa gia he we mi ro gba ro. So Ibizugbe no need no do ya mu egbe, no do aye egbe we ya gba ki yeye. Now, if I open my mouth, everywhere go burst. But my mind tell me say make I fight. No, my mind tell me say make I no do. Stay one place now. Stay one place. That your mind. Tell am make e tell you one thing make you do. Don't go no wa guan guan. Don't go no guan we we. Eh? Eke your mind, the mind wa mu wa yo mu wa na. But I just say make I let the whole world na Monica plan. How she take organize president. How she take organize everything. And I'm here where Ana agboda na atemata. Ibizugbe we no ye do. Oni osa no hu wa na mu ime. Wa wo ye do wa hin. Okhuo gha mu emwi ne uwẹ, mẹ mẹ miẹn eke ne okhuo na vbe, okhuo na mu e chief title mu ne okpia. Mẹ mẹ miẹn, gbẹdẹ uwa vbe social media mẹ na miẹn wẹ okhuo do a mu emwi ne uwa. Ọ wa ne okpia. Oh, but mẹ sha yan wa, a wa lale mẹ so a, ọ gele lale mẹ so a, oh. Mẹ mẹ vbe nọ, de iran rhie emwi yu ya mu nene emwi ne uwa. Okpia rororo. Okpia guan na. Okhuo na wa lu wẹ. Hey, Jesus. Wẹ ihẹn, ọdọ ya kpọn oghian, de ni kpe. Here go talk show. That's a solution. Ọvbegbe emwi eto. Vbene a ya organize emwi ire, ya ta vbe ọmọ na, ọ sẹtin look like. Ọye na miẹn wu possible. No, my sister, you are on point. You are on point. Just carry on. Oga Gbadi, I greet you specially. You know say your brother no dey, you know say your brother no dey zuzu na, no dey lie na. You know say your brother know everything wey be say, man, dem call me for my dream. Where I dey dream better life, say make I go carry president. Inside there, so you come see am say, man, yes. And I wait, yeah, man, me, when I leave there, we never start am, we never start am, we never start am. Make I pause. You no fit force me, make I play. Na your side be this. Your side, our side. Am I so? But if I go to the other side, social media will cast. Make I pause. Share the video. Make we see the play and dey go small small. Nothing dey. Okay, person, we no hear anything. Ọmọ a ma ye to fi ẹ, mo ti, ọmọ mi me ka wa ta na we. Yeah. Èmi ló wá mú gbá. Bẹ́ẹ̀ náà ya ta, má bẹ́ wọ̀ ta, má bẹ́ wọ̀ ta, wọ́n fi yẹn yẹn ká wa ta náà. But we operate it for over 1 year, going to 1 year. They destroy, stand for you, fight for you. But then people say, Monica said they come out every day. Monica said, "Make nobody no fight at all." Have you heard it? The way wey Monica take and God, that is us. Have you heard it? She no talk bad thing. Ah, Shame. Okay, she no talk bad thing. Ah, okay, this one wey we dey, when she dey organize so, how many Edo people she dey outside? Dey outside. How many Edo people? You see how Monica take share social media, you dey crazy, you say you no say bad thing. How many Edo people? How many Edo people? No be lie, my sister. How many Edo people dey social media when she dey organize her own side so? Why you call herself now? I was, man, oh, yeah, we him. Once a woman enter me, ya we, ye do ni re social media, ya ma egbafo. Then why ya we presenter? Ya ma egbafo. You no see? Eh? Eba wa gi gwi na, eba wa gi do ewe, okay. E ma ma gba. You no see them. Ma be ebe ni ya je ye. Or say ni ya na tell me, o ma o ni ye, ri obwe, ri obwe le le ni ya ta, because then, I beg. Why we me say, eh? Because you knew wa o wi ya. Iba we gi yen ni awe bo ma, e bo ma gba ye ma ni. Ame ni Edo. And unu ri obo ga e. No time ame we ekeno na gbon no unu ri obo ga e. E Ibizugbe ya du iko na. E Ibizugbe o ya du iko na. Erita di river. Ivie river. E Mommy Love river. No pa river. E Ibizugbe o ya du iko. Bozo we mene ta mi e we ogwa ma e gba fo. O ke ke ne wo gba. Ake ewu. Ati una see am. Ti una see Ibizugbe. Ti una see Ibizugbe, me no ya gun e. Okpia ri okpia keke no ya o. Una. Omugwa, ojo mugwa. Una say nothing dey there o. Am I sure? Am I sure? Many time we get people wey na this. Wey na this. Wey na this. If you do na gbon man no. If you do na ne gbera no. Ni Monica yo boy esi oto. Ni Monica gbe ni e. De he, de ni podio pa wa je rojo na rege ni. Wa be ni Monica na so rege ni, de ni podio ni. Wa yo wa je re. Guy. Me, I ready to comot. Mama Uwela, na him come scatter my marriage. E good. So far, make the whole world hear the truth. Mama Uwela say the husband na victim. Take them off who now? Eke ina gwe Monica Atuari re na hi o. Egbe na do oho, ina do a celebrate Atuari. Eke ina bo Atuari re na hi. Eke na mu ko gun na. Oh God, Atuari we mai mi. Igu we gun iti e bon we. Irobi o, irobi o mo. Ya ja be no run pa e. But I want to play audio wey you take close to me. Take comot me for politics. But if I play the other side, if I play the other side, go involve my leader, e go involve many people. How una take drag me to into una mix? Make I come defend you. He say if he play the other side, he go involve the leader. The leader, una know say Eranomigho a leader, eh? Ibizugbe ma me wa ye pe. Do we de pe wa e we. Hey, the thing go sweet, eh? Ibizugbe, u must talk pe. Okpia bo ko ho ne wo wo nu gun anya le nu jo wo hu ne we. Wa mi obo mi o we ya opun ya, ya ro nu we wa ya kemi nu mi e ye ho we. Em ne ho we ho nu we ami unu we ase tita. Unu we ase tita, e say e go involve e leader. E leader na Epa Eranomigho. Na no say the other one wey our brother do, Andrew Mofawa, say if e dey there, wey dem call dem, yen na withdraw egbe yen. E come talk say, I still play am for una. Come say, yen e voting, yen e gbeju we. Na him take comot. So the rest, they come carry, they come, hi, Jesus. Emigo, emigo, we no go see you, why gbe, money matter. Hey. Atuari ge kenike, ekenuke so bumi ade na hunde. For what? He say na Dumeze Do na be leader. Oh, leader na PFM me ha, abi? Abi we, ove, because a PFM oge me, wo, banyo na we leader me. We. Atuari owa we zagare wa mo put owa we together. The whole Edo sons and daughter can testify that even a presenter like you can testify that through this audio. No, no. Sorry. Through this audio. Mana, me my name. I am ready, my take it to stage. I can fear. See on the Me only my west so te, but to have power. My wife discipline, my wife fefe. Today, mana aka, when they are, aka ya PA, but my own, oh ya PA. I don't have power, na ya titi jam, ma. Because my guy, when Sorry, when I do a daily power, after you do not, not do have power, we are your Oh, yeah, man. Okay, he say he called Dumeze Do is the leader. Ah, I para no mi go get mi oja. I be think say na for PFM because no say fair day for PFM. E pa get mi oja. Okay, on our time and everything. Okay. Tuari. When I do have power, The way I tell you, you ja. Ah, she say no level for me. I don't have any level. I don't have any level. I don't have any level. But where awagmo ate ekenenike babet, I will still say it. Your daddy many level. Because why? In him na tuari holi yen wele gbe ya kun go social media. Kini na bo ere ni. Oga so. I will do it. I will do it. Me, I'll carry on my phone. You don't know me, sir. I'll go raise Otago. They stay for there. No! No! Mama, when I cannot spoil my own marriage. For what? If you don't, honey, even if my marriage no spoil, I don't try enough. You know the secret I have for there. Monica, a secret in here. Honey, èmi ya fẹ́fẹ́ ni màá ta náà. Honey, èmi. Mona no vex o. Okwaje. The tea, eh? Ojamako. Èmi ya fẹ́fẹ́ no hide sego, you know. Make I still wait for you small. Na bone ya viokwa na na kena. Make I still wait for you small. And the people who send me to you. Time I where igari apena wrong by, but I don't believe where my communication at all. Ono pa o, tini ye pe no pa. Awo, iye pe ro pro. Okay, okay. That means all the time we are where ma ne keni ana gbagwa. E ba me understand. Eye na do akpo no na na. Gen wa na we president ni. E gba ko wa na gwa no dey important. Eye ha. Because I believe say on your ha. Owe ke no wa na gwa no dey important. Wa ri e temi no ma keke. Ono na maka about dey important bizugbo ma understand. Because ono na ni o wa ga temi no wa ga awu. That's all. Because why? I know say the whole world know everything. So if you do no so, Monica, Atuari, no we do bolo. Odafan, Obokan Bruce. Iko no lo me ya mudia ni gbe. Ina wo ni si bi edo ni ke koto. Ina we awo. Sise ayati gbina no we. We ga me. Ofure. Okay, I we ni ke. Me ma we in ani e ya ku we social media. Aba no na, aba kobe, aba star, aba a destiny. You understand? Oni emi ni gwan you. Before then, they don already have a crook to make sure say where a Bizugbe na person wey dey quick change mind, where anything no sunu. I will not forgive, not forget. Now, in I move gbogbo. Monica Atuare, Buede, Emma work by explain, just to tell the whole world, Larry, how you take gang up on me to make sure say where you put everything in order, no do ame glory work. There's no diaspora presenter, whatever one, construct it, you know. That, number one, when I mean, now, get right. Okay, so, Where do we, where do we get, where do we get, where no we bam Atuare? Where do we do here? Okay, ba yen na na he come know. Ba we en kwa gwine. Ah, abeg, me this kind thing. Ono na ni me ma like. Eyo ni wa na ku wo ma ogun ba o, ona ga ogun agbon ya. Ona ga osi agbon ya. Na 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 because wa igwi. Ona do na do en we ogun ba no. Bizugbe, all you stay one place, eh? Stay one place. Because are nu wa do na ni a. Do we nu ata we tita, do we nu ata, forget am and let go. Maybe nu we ha ata ni ni a, many people don't know ekenene riene. So, eri me mi o. Many people don't know ekenene riene. They wa re maybe when wa ya te, they to wa men to wa ga gada o, nu wa ga vie ni ema o, or we no pa o. I don't know when nu we ata. Now you know, if you like, you talk. If you not like, you not talk. But ekie okpia okpia na me ma like eh. I go a beat around the bush. I go talk oh. No, my man tell me say me I not talk. Next tomorrow I go talk oh. Everywhere go scatter oh. The other day go say no. My man say make I not talk. Me everybody na ria be na ru okpa. I beg you, Bizugbe. Hey ga gbe yo gbere. Mujaye kan pa. Odo yin mi awe nu we we. You know why I hear Egua fake for many, many years. Go to Apo Egua. Where? No, where on like do I see? Udo ako, udo Egua. Bene, a crook when imemu wa we holding. And Stainless was so wise. She was so wise. Ona kazegele, but I was still with you. I have a lot of audio. No, I dey wait for her to apologize to me. You put her there, the girl block you. Just like that. I will never insult her. But if she don't do that, I will continue play audio gradually until the audio cross carpet go to the place when I want make it go. So see you later the day. God bless you, everyone. Abeg, Bizugbe, dey gbe audio na ha wey dey gbe do pe. E de de gbokwo. E gbokwo la wo wo. E disturb ma. Dey gbe nonsense na ha wey dey gbe wa do pe. E de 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 bani. Wa gbe o, me I block you. No why you go me come. But I no fit block you just now. Me I kukuma block you, make you dey go. Where you dey safe? If you come again, I'll come block you. I no come see where I put you. Make you comment again. Bizugbe, dey gbe audio now, or wa go away. No just come. We no wan listen. We no wan hear. Bye. You no fit comment again, dey go. Dey gbona hand up pe, la di hand up pe, because who wa disgrace egbe we, because nothing dey here. Na the iya egbe, meeting wa do we, ken wa na do we bani, who be president, who be nokpa, nokpa. No wa na ata, o ma dey important. E dey important, my people. This one wanna listen wetin Bizugbe talk for here. Emi rokpare nana. Emi rokpare nana. Unless say e get wetin dey important, if you dey talk am, when egbe baby on we ata when something dey here, no go do pa bada bidi no ma, nothing dey. Na because of say una, all of una gather for there, e call this one, e call this one. Una dey talk the way una wan take move una president. When waya move a meeting wa go down, or wa ga atava. We no see person like me. I don't know whether that person see something for inside. E ma dey me no dey important in the audio ni Bizugbe pe na. The real thing, if you know say you wan play and you play, if you know say you no get, just keep quiet. Then yo ya wegbe ebo no tie nu enu no da we nu ya wo. Na so me dey talk my own. Na so me dey talk my, because okwu owe, okwu owe, okwu, okwu egbo ko nu weri ejo wa. Ona do a comment we. That one no be shame, no be juju be that. Eh? Ona do a comment we. Your hand on we president in we. Your hand on tama we nu ha una gele una we ukwe job because of say ikpagiero. Iya ri emi jo we po. Na so me dey talk my own. Okay, ke ire ni ya. All this ezogi boss tibania. Owu me audio no hand okpe na dia. Odo akpo no na me, me ma. The one we no believe in we, we na no wa pe na. Enu wa ya du iko no, no wa ya tota. Agun a. O ma tell me nobody, Bizugbe. That we wa we wa akpo no na gbe ya do agbe. Me, I no see anything bad for here. E no call anybody name. O ma we wa be ya we vo be bani. Eh? So if another one dey, no na hamu wa nu wa ya we vo, or nu wa ya see o ma koto, or nu wa amwere ye Facebook, or nu wa ka bo do awe saga. Ni aro, we ti do tai. I don't hear wo ke, o ma na wo gele si eti. But this one wey do for here, you know, me, I no see anything bad for there. All right, my people. One love, keep us together. Una bye bye, my people. I will continue to analyze the Bizugbe video now. Ti ogun e do agun. Do we yen egun we no pu, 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 pin your mouth. We ya wo, eh? But not here no that way. We no do him ya we. Now that one on your water, you must come apologize. You must come apologize. Wa wa ya total wa. If this is going your pa no pe, e no play anything. E go say dem don call am. Upper people, whether na upper hand people, abe a leader gi yen, yan ti yen, yan when yen mo ezo fua. So yen e when. Awu yen mo ezo fua ne, so ma settle ne, ma gi gwi, no ne mi, no pa, waya make. Me, I no even mind am sef. No mind am, na car wey dem buy. He say na car wey dem buy, na im dey pay my people. Obuwa, eka na gbo titi. Man, why na dey behave like that? Eh? Imoto egbo ma titi re we bo. You can go there without women five kobo, they will give you. Omo awi ye do wa. Oni ogbo ma titi o wa, because before you buy house for abroad, e no easy, eh? E no easy, no be car. Car, you fit dey pay 150 euro, 200, 350. Wa pay every month. They will give you imoto no ye gbewu. Na ege na na ye mo ma. Ewe bo na we dey, no be Naija. In Nigeria, motor na gbon titi, no be abroad. Even though say you no even get, you get contract, only contract, you get your resident, get this one, you dey work. Yeah, motor ne gba wa. Wa mu kian jo. We kwa pay, we kwa pay. But pass. Uke do mi ya no mo wa no de. Or he logo. Ti say the process na just aya de mi 5 kobo. No, but so ebe ni ya no, wo ye nyeke, nyeke, nyeke. But car, oh, no be like that. If you just go, they'll just give you. You dey pay any car wey you want, eh? Why your man that time? Why I believe say no be say dey jealous for the car because Bizugbe on a motor, ejo we ya here, although we ajo we here self on winner, you can even go. Na only house on your logo, otherwise any people for the buy house for abroad, eh? Owa, ologo gbe na dere we bo. Sometimes you even get the money self, yeah, moon we. I go soon buy house. I pray all the day na you buy, no be my way buy. I get my own already, eh? If person buy house, ogbon titi. If person dey say you dey jealous, ah, better motor. I jealous motor. Motor no be anything now. Motor no be anything. You can buy it, eh? So far, you get your booster paga. You get your booster paga, you dey work, you fit dey pay 150, 200, 350, 400, depends. But for house, sometimes, you know say house also dey like 30 years, okay, to pay for, depends, again, no more energy. Onion gele, onion ma atawi ye do wa, yes, ugele gba gele gbe. Our black wey dey buy house for abroad, ikpanke bunu wa gawa, e no easy, eh? Car get car, no be like that one. Any car, even though say na, if you go where they dey sell car, ask them say wetin they need. Anyone wey you wan buy, eh? Sometimes e even good make you buy small car o. Me I tell you, eh? You will say car get car. Sometimes e good make you buy small car. You know why? You come pay for the insurance. You come, now, no, say many of una no know. I don dey drive for 21 years. 21 years. Eke fi motor. You pay for your insurance. The fuel, the pains wey the engine ya huwa, eni ya insurance ya lele here. You understand? Most of una no know. No be Naija o, eh? The pains wey engine ya huwa, eni insurance ya lele. Many things dey. Sometimes some people dey buy small car, no be say because of emi no lele here ibun. E sometimes say the pass, sometimes a pass ore, wahaya doleji, even na ya dole like me, I just say like this Fiat Cinquecento, that Fiat, eh. If you wan go, even na ya doleji, oye 20. But we are motor ne gba wa here. Iya wa hama when you go near ya doleji, keke pass ore, we wa to lemu. Now make some people, they no dey like to dey buy big car. No be say, even ya doleji, any two and ya you are on your own. No be lie, eh? No be lie. I still know small thing for car. At least someone no dey fit motor for 21 years. You give your hand, eh? I tell una now, I get car. So sometimes buy big motor no hua. Ume mo egbe, eh? Na make am you dey see say oyibo, you see say some of them, then they buy big car, but sometimes they will go sell am because they need the omo easy. Unless say you get money, no wahala. Every month you go wahala, better money o, eh? So na be that one. So I believe say Bizugbe no jealous for that one. You still get your car, so no be that one. Or if they there, even you wey even dey talk to me so, you fit go meet them. Wetin they need, they'll tell you. E no be like house. Owo wa yan rere mo wa no one for where if you wan buy house. Yeah, is there nowhere document, nowhere, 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 nowhere. Sometimes you go carry everything go give them. They'll come tell you say, the salary wey you dey see, omase, maybe your wife need to work join am. Sometimes the two of them go dey work, husband and wife, in yan winner. Otherwise, they'll come talk say the money after una don pay una house, una mortgage, the money wey una wan take eat, e no go reach, so dem no fit give una. My people, e no easy, eh? Only matter, any black, any our black wey get house for abroad. Ah, if you enu wa oga wa hin, no be lie o. If you enu wa say you buy that house, eh? Who don say you dey pay the mortgage? If you enu, because when gbonu la kese vani, no be wetin easy. To buy house for UK, no be day job. No be day, na only, na everywhere o. No be day job o. Ebe ni a no way, eh? Na make am some people go say, "I kukuma dey rent." Because no be say you just get 1 year contract, you say, "I wan go buy house." Who dey send you? Dem even mind you. For year, if you get only 1 month, only 1 month or 2 months, say you get the contract of work, yeah, I think we motor no. But it has to not be like that. My people, insurance is too much. Insurance. When no ya ye get the bear insurance ya lele here. Now if you get small car, we are pay small insurance. Wa me motor na ye waka, we are pay. Eji no ya ye gbidi like 3.3, 3.5, 3 point nene, 4 point nene. Una no vex, una say I tell no, I no know una side. Eri get have ya kengbe mu. Una bye bye, my people. Me I leave una. God bless you all. Thank you for being here. 50 years time. Oneka no go carry the car go. Una bye bye, una bye bye. God bless everybody. Have a lovely day. Mona help me share am. Mona tell Ibizugbe. May not dey play this yeye audio come out again. E dey make person dey vex. Eh? May e kukuma rest or may e forget everything like that. Ibizugbe dey work. Ibizugbe dey work. Yes, e be the final. Anyone, anyone. All right. Bye, everybody. Bye. Mona not come change my topic. Go another place. Una bye bye. God bless you all. Bye.